Lamsago Kokborok explain video YouTube channel o norongni bagi video katal tubui faika. TBSE 10 Madhyamik tei 12 Fainal Amjokmung ni result rinani naikha 2025 o Madhyamik tei 12 Fainal Amjokmung rinai student rokni May ni puila sapta o phano rijagui mano hinui sajakha. Tobo puila sapta phano 5 May 2025 iba 5 tarik 5 mas 2025 o salo phano rijagui mano. Amjokmung ni paper rok naipaikha ordek tei ordek tongkho hinui sajakha. To phano TBSE rokni Amjokmung result 5 May 2025 ni salmari no rijagui mano. Dakti mo hai video naina bagui channel no subscribe khai ridi tei norokni dol rokno bo share khlai ridi. Hambai.